Ane tingma musical bottle. Kaisa sang sara tirparani Nukya sia mo fakari besapati Rokno tuh. This is the world digital declaration ini 2022 tribal fair tai ICT department application khai boroni kisa misa sano borok subakha amar bisi tuh seng tamhnai tiar ICT department tai tribal fair na hambai maru seng o tirpara raijao waisa asai waisa sti asai phujuri kore thi phujuri kore o mokol nuk jada yarono borono kebu phano mukti krene bukuri jate krene bukuri dukuna na bukuri haini boya jara officer kodorono tei phano bufang thakolom haida borok tei jate boroni ojonomo mokol yakha sai tai joro asai phano bosabotino live san khlaiye boron bosabotino subarnani bagai officer kodorono phone belai ka hambai maru khaksamo maru sini ICT department tai sini travel fair department na tai oro sono rochabrani bagai sono sujog rimani bagai tai sini NLP ni Presiden SD Debroma, orang belai hamai maru tamle himba, bo anak saw nini nuzata ya sijat ya korupsi tu, rifai di ang ali pekai sakti kisah soal kondor tiga orang, ang bona belai bagaimana isol sakti itu sini SD Debroma, NLP ni Presiden, bonang Aadhaar card desan karo diri kabar tabo, obikira tong mani kamai thangai ganang sapai nai, seng bokong barani bisung jara officer, operasi bu seng rasniti bu পৃথিবী দং সংয়াসা তংনাই ধর্ম যত তংনাই নক কাইসা ফেবেল কাইসা কুরিদ ফারি বরকসে থান থাকা তংনাই মিলে লাইয়ে বাহিকা তীরপরাव পিসফुल শান্তি খাইমানো দিনে তুই দরগো বলাই তগলাই হিনি খানাও আরো বসং সিনি এনজিও হইতে সিনি এনজিও তুইমা মিউজিক্যাল বটল সং খালাইকা আমান বিসিং তুই সং সারা তীরপরাव ফনুগরি নাই ও নুকজাজায়া সিজায়া ফানো বরনি মুসুং মানে ট্যালেন্টেড তংমানি বুফাং নক বিসিংও মাংसिमि তংখা bufang kelai mah bedek kere bedek mane bufang ni bothai kelai jak khosane ke bukri hai boron ang 14-15 bosor kha poila bishram debor mano poila teikha 90 tamahnai 26-27 timi aro tuijo birat kaisa football khela aro শান্তিপালা জমাতে ক্লাসিক্যাল করে আশ্রম পরিচালক বন তালানি bo gabri to khama mang kalipari to khabo hai babu nang সবচেয়ে পৃথিবীর সারানি অঞ্চলে তামলে আপনি কাই পরওয়ানজি দেবরমা নতালাংখা নেনে দাম হনাই তৈমা দুঙ্গরাও কমিয়ে কমি মা জাগরাও তালাংখা আত হা উলা উলা মা জাগরাও বংকিন দেবরমা তাই জিতেন দেবরমা আনা বেলাইখা সুবাখা যারা রসামং করং ট্যালেন্টেড মকল নগি আরাও যারা দূরদর্শন সিনি আকাশবাণী সিনি হাইনগর ফ্লাইট অনাই তামা কাইপিং মলসম তৈদি आं नन सुबानाय गारि रावबाय जों डिजि फेकु जबाव प्रग्राम खायले हायकेन आस्ते आस्ते खायते खायते फायते फायते ताबख्लाय 18-19 जना काका सारा तीरपरानि रयल्टी हालाम दार जसवान साका रयल्टी जसवादा नेने हालामनि बिसिङाव যারা ট্যালেন্টেড আছে তাদেরকে একটু পাঠিয়ে দেন দাদা আমাকে আমি তাদের নিয়ে আমি কাজ করব আমি নাকের মধ্যে তোলা না দেওয়ার পর্যন্ত তাদের সাথে আমি থাকবো হিসাবে আমি ani imang katamo jompoi jalawo kaisa karchali institute mokol nukjata ya bo phakriano khulongnai bage ang jp nada phaipo jobo kaisa application seitalangkha angka asami borok saka reboti mp song mukhyamantri siri angka mukhyamantri ne kaisa rampada jomati ani forward khlairi rikha bubagrana kaisa rikha pono chandra niklai sini jompoi jala khlaiga kha buma phakri rao ba onu ya siaro na ara kaisa institute khulgima kha sini bukung bararo sumitamai kero classical kan bipa gongkhari phainai dang sina agene parampara je resang musumung kologi chongkha kething to kamla taisa kata ke disawoi seng baksaba mondir tonai emele tongnai sikau dagai tongnai jotono thanta ka kami kaisawo makrum sakrum khawai seng kami chongdiri khawai tola koche kami khamai ka seng no kaisa ang thimani ola phano borok dol kaisa ko kan onek brong no chuba chu khlai kan ha chu mane bom hai wan chubai sar nang brong no chuba churi mani sar actually puila angkai sini takhok bisodeb poloi bonasa hambai mario ang sia boje obhai borokno teidolai obhai ke naithok program khai kabang ma angle te chubai tongani ang belai khaksango te tongthogo bo ang bai malai mani yagolo kabang ma obhai borokno bo tei samane masamane te kaisa organization khaija kani khanawai ang belai khaksango tai bini bukhokte simane yagolo ang borokno subana nei kha wansuka ten
bobo ano subai makai chana hene samani bagai obahay borokno kitsa sang subanani pasing thangai tongo and already bongni document ok submit khlai paika sang bo 20 rok kri phaikana 20 ni bisingo kaisa da bosuk bo hoyto document kichuta ferei tongmani bagai aborok khlailia haipano aborokno next time bo next year gari nai bo jiri phaimano karei teibo borokno obahay ke borokno subana hene sang khasong tongo oke tofana hamjak mani hingkai obahay ke no subana nongani khasongo sakna hamjaktei buina hamjagai chuba khangkai obona karei kaham o hasagatai kari hinai ang wansu aboni bagai borok tumung chung hai hingkai kabangma samung khlaiman khamon kaham jaga borok thangai man khamon tongthok man khamon hingkai borok ni je rengmani na teino borok tongthok tongthon hinai जों kitsa borok na chuba kha ase sar nang bom hai mo hai borok ne bisir bak chuwa ko sar जों chuba man hingkai जों to Tripura hani kabangma borok na जों to subai tango tamni hingkai sini package NLFT SDD package abo sini borok ni ara sijak tang economic special development package ne sini borok je no khungchukya kabangma lekha porinani phana porimanya bini business khlaina phana khlaimia obhai borok na जों kabangma angle tei subakha hingkai tini sak jara जों thanai bisini simi tawsuk jara जों kabangma jaga na subai tongkha kha khlai tei waini wai tham wai brisik kaham kai subai mannai ham